Bos muda. Kalau supir tambang lumayan Om ya. Kalau supir tambang lumayan. Ya soalnya kan juga sebenarnya kalau di tambang kan yang tinggi ya. Itu kalau pas waktu uji kompetensi itu udah teman suruh bawa bisa aja dong ya. Teori. Nah kalau sekali emang masih perlu teori Om, bukan udah ngenilai sendiri Om. Pasti ada ya teori. Kan waktu di apa itu misalnya kan yang perusahaan ya Nah, ini ya ini apa instruktur dari ini. Nah, kan dikasih tahu semua panel-panelnya, Iya. fungsinya apa itu pengetahuan seperti itu penting. Jadi jangan kita harus apa ya kenali unitnya dulu baru jalankan dengan baik. kayak pahamin fungsinya ya. Iya, kalau kita nggak kenali unitnya fungsinya kayak apa kan. Iya. Kalau narik retailer itu kecepatan berapa terus jarak berapa? Kalau itu kecepatan bukan masalah, tapi yang pasti Jarak. jarak ya tergantung sih. Misal depan ada halangan ya bisa kita lepas gas dulu aja. Lepas gas dulu aja. Ya, kalau baru diperlukan ya retardar ditarik. Kalau lepas gas nggak mampu nih, misalnya masih terlalu laju, Masih terlalu ya, kencang gitu. ya kita kasih dulu satu, masih kurang tambahin lagi satu, cukup kita lepas. Jadi ada jaraknya minimal itu kalau kecepatannya tinggi itu 5 detik. Memang 5 detik dari lepas gas. 5 detik dari lepas gas. Kalau kecepatan tinggi. Ya. Misal terlalu cepat gini, terlalu cepat kan, ini kan kita tarik. Nah, Ini nanti nggak dapat. Nanti kurang. penilaiannya kurang ya. Ya. Karena dadakan kali ya, Bang gimana? Ya. Berarti apa ya operator atau pengemudinya nggak safety. Nggak safety ya, karena Ya, dadakan ya. nempel. Oh, iya. Sampai sedetail itu berarti dia nilai ya. Ya. Makanya itu seperti itu. Kalau Volvo itu enggak. Ya. Berarti kalau Volvo di situ cuman apa adanya yang standaran dia. Standar kalau istilahnya kalau teknologi sih untuk bisnya ya bukan Scania. Tapi kalau untuk truknya nanti Torsi gede. ya selain itu kan Volvo dia udah ada fitur autopilot. Iya, nyetir sendiri tuh ya. Iya. Yang level berapa itu? Iya. Berarti bis enakan Scania lah ya kalau begitu ya. Spek Indonesianya kali belum Om. Kadang-kadang kan spek tinggi di sana, di Indonesia belum masuk kadang-kadang. Pariwisata semua isinya.